Festival 2025 tuang kahou tingmik tuang tau stall. Lam pa kahou bam tuang the, aniu guayna guang tang pin le. Stall khang prepare sw bammei sa ni nai bam de. Na dungclou reymei tang the ya.